Besok udah malam tahun baru. Duit kagak. Mana mau jalan lagi. Apa gua ke rumah Encang aja ya? Siapa tahu ada obyekan. Ah, ya dah, sana aja. Assalamualaikum. Cang. Assalamualaikum. Aduh, Encangnya nggak ada lagi, nggak dibukain. Wah, gorengan tuh. Bisa jadiin duit kali ya. Lumayan nih buat tahun baru. Ah, mumpung nggak ada orangnya. Lumayan nih. Dua aja kali ya. Ah, dua-duanya aja dah. Ada pembunuhan gue kemana ya? Kayaknya gue gantung di belakang. Ya, kagak ada ini penggorengan gue. Kemana ya? Mana gue mau nyemur lagi pesanan orang ini. Aduh, udah sore banget lagi. Wah, si abang kemana lagi nih ya? Laki lagi di ngari. Lu susah banget bini. Pakai dikunci begini gue mau masuk jadi ribet banget. Encang. Cang. Hah? Apaan lu bawa itu? Bayar penggorengan nggak? Satu penggorengan berapa duit? Berapa aja dah? Berapa aja? Coba gue lihat nih. Gue beli besok mau nonton baru, gak punya duit. Lah, iya cakep itu lumayan. Lah bini kita beliin 2 biji begini girang banget ya. Lah satu buat nyemur, satu buat sayur godok. Ya ini nih. Ini BU nih besok tahun baru. Nih, nih, nih. Ya cukup ya. Makasih ya. Oke, bini girang banget ini kita beliin penggorengan sampai 2 biji. Neng. Nah ini lu lihat nih, abang beliin penggorengan sampai 2 biji buat nyemur sama sayur godok nih lu. Nah, ini penggorengan gua lagi cariin. Lu beli di mana? Buset, penggorengan lu. Lah ini penggorengan kita bang, yang lu beli dulu. Kata si Aji, gua dikerjain sama si Aji. Lah gua beli gocap 2 biji. Dia kata dia lagi butuh. Malu lu kerjain mulu sama ponakan lu. Kagak-kagak aja nih penggorengan gua. Kacau kawan.